Цу дийнахь хьан къаьстина и де хьалха ду шуна боху лераме бусулба нах. Хьалха ду хьуна аьлча керста нахана ду боху. Амма муъмин нахана и де аьтту ду боху АллахӀ Дала цу декъах дойла. Юха боху АллахӀа: «واذكر يا محمد صلى الله عليه وسلم». Ахь дийцахь хьайн умматана, хьахдехьа боху Дала, тахана вайга хьадийцахь боху, тӀаккха вай пайхамар хӀун дуьйцу вайна: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Зулам лелош волчу стагана: «ويوم يعض الظالم المشرك». Оцу дийнахь зулам дина хир волуш, дуьнен чохь зулам, бидӀа лелийна хир волуш волчу нахана, мушрик стагана, цу дийнахь Ӏукъбат бин МутӀиӀ бохуш хилла, كان نطق بالشهادتين ثم رجع لأبي بن خلف على يديه ندما وتحسرا في يوم القيامة. Цхьана дийнахь вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къурайши нахаца цхьаьна шуне кхайкхина хилла цо. ТӀаккха оцу Ӏукъбат бохучо, цуьнан доттагӀа хилла Убай бохуш. Цаьршинна юкъахь долуш долу доттагӀалла лелла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу нахаца, къурайши нахаца шуне кхаьчча, оцу Ӏукъбат бохучун аьлла, оцу Убай бохуш оцу дера мостагӀа: «ХӀара хӀунда кхайкхина, хӀара къонах, хьо шуне хӀунда кхайкхина, хьо шуне хӀунда валийна, пайхамар хӀунда валийна?» Аьлла цо. Цо аьлла: «Нагахь санна ахьа хӀо хӀусаме тӀе дӀа а ца ваккхахь, вукху хӀусамца хьо волчу хӀусаме, ахьа иза аьшнаш а ца вахь, ахьа иза цуьнца долуш долу гергарло дӀа ца хадахь, ша хьуна реза волуш вац». Делахь тӀаккха шен цуьнца долуш долу гергарло цо кхин хӀун дина хилла? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнца тӀаккха ийман веана хилла иза, Ӏукъбат бохуш. Дика ду делахь аьлла, оцу Убай бохуш волу дера мостагӀа цуьнца долуш долу шен гергарло хада ца дан, цо тӀаккха цо аьлларг дина. Пайхамарна аьшнаш а вина цо, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хӀусаме дӀа а човхийра цо, оцу шинне дӀа а ваьккхина боху. ТӀаккха Дала оццехь, тӀаккха оццехь аят доссийна: «يوم يعض الظالم على يديه». Оцу кхана долу къематдийнахь и Убай, тӀаккха и Ӏукъбат бохуш верг муха хир ву хьуна аьлча, шен куьйгаш дуй, хӀо шен куьйгаш тӀе пӀелг ша-шен дукъуш хир ву иза. Дукъуш кхачош, кхачаман юха хьаладовлуш, дукъуш кхачош, юха кхачаман юха тӀедовлуш, АллахӀа. Оцунах тардина тахана дуьнен чохь зулам, питан лелош хир болуш болу нах, и зулам, питан хӀун ду хьуна аьлча, Далла ца езаш йолуш йолу Ӏамал еш хир ву. Нехан бакъонаш хедош хир ву. Нахана тӀехь харцонаш лелош хир ву. Нехан хьакъ дукъуш хир ву. Нехан некъаш хедош хир ву. Мисканех, тӀечанех, ша балхахь, некъахь велахь, нехан хьакъ дукъуш хир волу, бусулбанехан зий тӀекхийдаш, бусулбанехан зий тӀекхийдаш хир волчу вай вовшийн юкъахь цхьаболчу наха лелош хир долуш долу и зуламаш, и питанаш лелош хир болуш болу нах кхана догӀу долу къематдийнахь, и санна, и Ӏукъбат санна, оцу кхана догӀу долу къематдийнахь АллахӀ Дала иштта шайн куьйгийн пӀелгаш تحسرا ندما аьлла, дохко а ваьлла, оцу дийнахь ша динчун, дуьнен чохь ша лелийчун дохко а ваьлла, кхидӀа хӀун хир ду боху тӀаккха цо? يقول تعالى, цо эр ду: «يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا». Ткъа Делахь хир велира со, до хьанех бинех буй, эр ду цо, ладогӀалаш. До хьанех бинехаца оцу Ӏукъбато ма-аллара, оцу Убайца ас гергарло лелочул, оцу Мухьаммадца лелийна делира ас гергарло. Оцу Мухьаммадца лелийна хир делира ас гергарло. Иза хӀусамера араваккхачул, и Убай араваьккхина хир велира ас. И човхочул, и човхийна хир велира ас бохуш, дохко а ваьлла оцу кеппара. Тахана дуьнен чохь хьуна, суна хаа дезаш дерг хӀун ду? Айхьа гергарло хьаьнца лелош ду? Хьан доттагӀа мила ву? Хаа везаш ву хьуна. Ахь гергарло лелош волуш волу стаг Делах а воьдуш, хьарам къастош, хьанал къастош. Нагахь санна хьоьгахь хьан ийман ледара делахь, хьо цу муьлххе нисдалаш, цо хьан ийман тадеш, хьо ийманехь соввоккхуш, хьо меттахӀоттош, хьо хьарам тӀехь кхойкхуш делахь, цо хьуна АллахӀ дагавоуьйтуш, оцу кеппара хир везаш ву хьан накъост. Цундела аьлла оцу Ӏукъбат бохучо, цо элира боху: «يا ليتني», хила а витина. Оцу кеппара дохковер ву иза. Юха эр ду боху: «ليتني لم أتخذ فلانا أبيا خليلا». Баккъалла Убай доттагӀа а вина лоруш, хьан Ӏийна хилира со пайхамар тӀехула дина хилира аса. «لقد أضلني عن الذكر», баккъалла Къуръано бохург дар дӀахьовзийна цо со бохуш, дохковала хьийзаш, и Ӏукъбат, и Убай шен накъост дацара. Тахана леррина бусулба нах вай.